Nene. Mi faalaa maayde ka école. A fokkitay taali ko ƴay miɗo lowde ndiyan ɗan nannga law ma yaha. Nene, mi yaw sa ɗum mi leetay. Ñalli. Awa yaw. Acca miɗo wulni, a immotaako bimbi wulna kafe. Mi wulna kafe, accaali ɗo wi'a yiɗa yaade yaw. Ah, ko mi yoɓoto ko. Honno yoɓotoɗaa? Mi sooda bireedi, mi sooda sukkar, mi wulna kafe, acca ɗum ɗo wi'a ko yoɓotoɗaa hakkunde ma Allah. Mi ala. Yaw sida fa. Billahi nene so jonta lan mi yata ko école. Ko no waɗi? Hayi mo daranaade lan ka ndiyan ɗan hewtanta huppoowo ko mi jonno mo. Ay, mi yoɓotaako denni. A jeytotaako ɗiɗo, mi nani ɗo muru muru men on nder ga ñande nan on no fii mbuuɗi yawgol école. Jooni a jeytotaako ɗiɗo, ƴetta ɗiɗo yara ka école. Waɗoowo siga ɗum neene mum yaha école bimbi, mi hoolaaki on o paasay. Ɗum tun no laaɓani mi. Ɓay tun ko nii huuwata lan si yaha accay ɓernde am nden no wullude yaha école. A yi'oytaa yeeso ma. Yaw. Ɗum tun woni no mi hoolaaki. O hino termos o miɗo wullude. O immotaako. O acca ɗum ɗo, ɗo daranoo lan. Ko ndiyan ɗan hewtanta ko wondema ko yo mi jonnu mo mbuuɗi ko naɓa kay. Kono min mi gerata wonti. Onon tigi neene ɗon anndi ko suttini accini addi gere. On suttini no mara ma dombi mbuuɗi. Jooni non o yi'i wo o yaata école ɓaawo mbuuɗi. Min ko nder gaa mi nani ŋuru ŋuru mon on hakkunde mon e makko fii mbuuɗi. Mi tawi yo mi ƴettu koye 2000 woy am bajjoy ɗon. Mi jonna mo fii no yaa. Oo ɗoo, si en immaaki fii makko, o waaway ko mi wayi ɗon. Ɓay o yi'i min mi janngaali lekkol. Kankan le so janngaali, est-ce que ɗum no moƴƴani? A yii non ɗum, ko ɗum sokkuɗaa ka noppi makko wondema ko ɓaanga jannga, ko ɗum woni bunngude ɗo. Min non, o waawataa lan sasinde nder. An on ko an salii janngude, ɓay mi winndana. Ko an salii janngude, inuɗaa ka tokora maa wonata, tokora maa ko fulawa woni. Inuɗaa ko ton wonata, tewtiɗaa baaben maa ɓe laɓu maa ton. Hannde ino no wawra. Hiɗa foti, hiɗa laba, yi'uɗo ma wo inna yii, sago mum ara o kanum woni neene ma. Kono on, ɓaa jannga, a waawataa wolde français, a anndaa e fus. Hi? Ko ɗum woni en e sonjude, maa ɗum arayno hannde koye États-Unis. Darnde maa nden, e ŋari maa kin. Ɗum yonayno ko wurnam mi yaha mi maaya. Kono ko an salii janngude. Wonaa min de, ɗum ɗon sali maa janngude. Ko an salii hannde non on. Hay mi winndanaa ɗo goɗɗum, ko maa mi jinnda ɗo quartier on fof. Mi ɗaɓɓa ko janngana mi. Mi yaha ɗo an ka chef secteur on leega. Ko ɓen jannganan, janngirtan min ɗin kaydeeji ɗo wonaa. Jooni non, wakkiloɗen e o fof. O waɗa en ɗo ko o faalaa, so yaha en. Ɓaa si Alla jaɓi fii o, hannde mi ittataako. Mo anndi mi alaa, o daroo ka hoore an ɗo, o yenna mi so yaha en. Kono wi'a non kanko o paasay. Min on ko ɓuttinanɗaa mi kon tun. Ɗum ɗon tun ko buy. Hay sa jannga a heɓay no wuurira si Alla jaɓi. C'est là que ça commence. Voici le rap qui vous épate, qui vous dépasse, qui vous éclate, qui zigzague sur la track et fout la honte à toute votre bande. Il est black, il vient du bloc, tu te frottes à lui, tu tombes. Il débloque, il sort le bloc et pousse les MC vers la tombe. Il dérange, il tabasse et fout des claques sur les poucaves. Il a le swag, il a le style, il complexe les MC. Il est real, il est viril, il fait mouiller leurs copines. J'ai tellement de rimes que si ça se mangeait, y aurait plus de famine. Qui veut me tester n'a qu'à s'attendre à boire du jus de testicule. Pas le même hip-hop, non, pas la même école, pas la même époque, demande à DJ McCoy. Je viens prendre le royaume et le trône qui va avec. Je viens prendre la couronne et le pognon qui va avec. Génération 80, on rêve tous de grosses caisses. Petit. Hono? Wa ko. Ah. Ça va. Non, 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 c'est vrai. Jooni. Abba nanga jullere. Eh, grand. Grand du falla yawaade. Grand Flex, ko non? Na mi jonno ndu yakka wuro na bu jonnam. Mi jonnama le même jour. Ɗo anndi o hendino parce que o noddanno ka téléphone. O inni a naɓi, a jonni mo. Fuɗɗilanta o innugol wo ko caaf, tun mi jonni mo hikka. Min ni o ndaari ɗi moƴƴa si ko caaf. Si ko caaf yo abbo mo nela ma artiraaɗi. Mo inni no c'est bon, o utilisay ɗi. Grand. Waɗal metton, waɗal metton, ta sunna, ndaar ɗe ibbalan ma fitti ɗum yaw. Fittu, ndaar ɗe tunalan pantalon. Yaafo. Onon fof kon traîtreɓe. On tigi no ƴetti o werni on fof kon traîtreɓe. Krado no wayla murtinde kaworu. Hiɗa anndi ko mbuuɗi jeeɗi mon e perde ɗon. Grand. Si Krado on min ya waɗ ɗum ɗon à part. Min Krado si mi fijira e business ma on grand mi billa walla mi waɗa e mum. Ɗum ɗon tan, min midi 14 heures alaa ɗum. Parce que min sa yi iɗa werni lan ɗo, aɗa anndi ko cause ɗum. Donc na yo fijir. E ɗi, ko mi wonda sonkande, min hiɗa wayna sonkande. Ko ɗum non kadi, si a noddi lan mi ƴettaali, ko ɗum non kadi. Ɗum ko problème non. Ka yi wonden forcé. A min e ta yennan a nani. Mi wi wota yennan. Min so ko mi impoli ma, mi imbécile annda ɗum. Déjà cirini, a nodditanga wande kadi. Imbécile. Grand, ko Krado kadi on ma yawaade ni, min on wawma yennude tawnde a. Acci mi régla compte makko on, fi Allah. Wande kon boni. Mi annda. Yeeto mo min goynaade wondigal mi ɗaɓɓi hakkunde amen. Ko nde wootere mi ɗaɓɓi. Non, grand, yaafo, yaafo. Min, si min yaha natta Dakar, billahi wallahi natta. Onon fof kon traîtreɓe. Mi jonna yon ɗo business ya, mi jonna yon ɗo babji an ɗi on yeewi ɗi, yaw yeeyon ɗi. Wooturu 2000, wooturu 5000, artira non lan ɗo 1000 francs, in non ko mi yeeɗon ɗi. Kono fof mi yaltina yon nder ɗo. Grand, jippi mbere ma nden fi Allah. Sarata. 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 Na? Arna waali nder. Sarata, hannde ɗo, ay fuu yalaa ko sakkiɗe. Ay naangen ka woni. Haɗi mi nodda ma ɗo yaa maaki. Hannde mi ndaari suudu e yaasi. Mi miijitike haa miijo watti. Mi annditaali ka mbaali mo joga. En jogaaki hannde fus ko ñaami. Neene ɗon anndi. Ñande o ñande ko Alla woodani. Ñande heɓii ñaame, ñande heɓaaki muññude. Min ko ɗum ɗon mari ko mi wonno. Sago an Sarata ɓiɓɓe am ɓen ɓe doomata. Sago an a doomata an e mara. Si ko sago an muññi ɓe. Hay si tawii welaa en heɓay ko ƴakken nder ga muññude. Kono few, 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 few. Sago an ndey ɗum ɗon ko fii tun alaa ko mi waawi. Kono mi anndinii ma tun boobo an on. Wuurugol ɓaawo moodi mum no satti nani. Wuurugol ɓaawo gorko ka nder suudu no satti. Min ñande baabel ma waali maayi. Haa ka mi jooɗii ɗo. O waylan, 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 waylan wuurude. Ɗum ɗon no satti. Neene, muññoɗen fawoɗen e Alla, min ko ɗum ɗo mi mari ko mi wonno. Kono nde muññi, ɓuri mi aanu. Mi aanu. Mi anndaa honno mi wuurirta. Wuurugol hara alaa jokkan alaa sabbo lan no satti. Mi ronku anndude ko honno mi gerata, ko honno mi ñaamoto hanki waalde walde. Bimbi hino ko honno weetirte. Ko honno feƴƴinirte. Hingo mi konoto maa mi jeejama. Kono a ɓeydu wakkilaare ma. Hara on doomaali, on wujjaali, on fenaali. Wakkilo ɗon ko gasa ñande gooro e bawgal Alla, ko gasa Alla sanjina en. Ɓeyda wakkilaare nden, wakkiloɗaa tippaa tiiɗude. Wakkiloɗaa. Jooni problème alaa, na yawde mi ndaara si mi heɓay ka mi golla, mi jaɓɓa golle. Sarata, mi ari bo. Mi faalanooka golla. Mi faalanooka gollinoɗaa boobo an. E, neene. Ɓay ko a ɓii dimo, ko a ɓii moƴƴo. Baaben ma yangani fii diina haa ɓe waali ɓe maayi. Ko angal woni en naadude an yaa ƴettu teppere maa nde yaa gollana ɓe ɓurɗaa wonde lasili. Kono ɓay en alaa. A nanii ko mi dimo, ko mi lasili, a maru. Si a maraa, haray wonaa a dimo. Haray ko ɓaawo marɓe ɓe wonta. Dimoyaagal maa ngal yiyetaake. Ɓay baabe maa yangani fii diina haa ɓe maayi. Si ko sago an on, a gollataano. Neene. A waɗataano boydiyaagal. Kono neene, annditee min kadi naa e sago men en fow, goonga ko wi'uɗon kon. Kono sago an, mi ndaaray no mi kippira, mi ɗaɓɓa ka mi golla fii yo Marama heɓu no janngira. Awa Sarata, mi yooɓinii ma du'aa e barki. Barki ko baaben maa yangi fii diina kon. Yo Allah fontu laawol maa ngol. Yo Allah okkore yo golle ko golla. Yo Allah okkore no feƴƴinira aduna maa on. Mi yooɓinii ma. Yaw a tampataa. Nden barke moƴƴo wa, no wallimmi no tambitiira. Ko si ko gorko non o ɓurayno mi. Walla ko waɗu barke. Allah jooman lanɗo mi jindi haa mi ronki. Hara ko on to mi heɓata golle mi wallitoo neenan e miñan am. E Allah. Ɓay ko waawi jogii wallan. In the name of Lord Jesus, name of time. Ko non woni ɗoo. Eh, Allah ɓuri. Keccuɗo bunnaari ƴiƴa yaltaali. Ko mboni a naatu ka nder kuuru? Ko hombo inni ya naatu ka nder kuuru? Nani ko to naatuɗaa? Ko ɗum woni? A nanu ko ɗoo woni entreprise on ka, ko ɗoo woni usine? Eh, ko ɗum woni. Miɗo darii ɗoo, bimbi ay weetaali. Min ayni o ɗoo mo naatude o, kanko himo ari ɗaɓɓere golle. So inni ma non ko golle o ɗaɓɓugol. Ko an mari wowlugol. Kaa ko an jeyi ɗoo? Non, mi lan sikkude hara ɗa ɗaani. Grand. Mi lan sikkude hara ɗa ɗaani. Tu peux parler à ma place? Non. Je m'excuse alors. Eh, ça va? Ça va. Ko ɗum waɗa ɗaɓɓude? Ko golle mi fittay, mi lawƴay, mi defay, mi lootay suudu. Ay non boss, waɗi ko mi accepta. Wala diplôme ma? Mi alaa diplôme. An ay goɗɗo no yaa ɗaɓɓugol golle wala diplôme? Mi alaa diplôme de. Eh, ko ɗum addu ma nder? Ko golle mi ari. Kaa ko goɗɗo immi ma yam, ɓe haalni on fiyam? Ko ɗum faala? Ko golle mi ari. On to diplôme ma? Mi alaa diplôme. Awa yow. Stop! Ono yettoɗaa? Ko Sarata mi innetee. Kono yettoɗaa? Ko Jallo. Petit. Escanté. Aɗa metto juuɗe ma nder to. Non, non, anndi, ar jaaro waɗi ɗum. Grand, ko honno dossier o? Ko honno dossier o? Eh, mi wondi ko faala. Naatu ɗo. Naatu ɗo. Ɗa waawi defude? Ii, na waawi. Ɗa waawi woppude? Huccimi. Ñor robe ma o seeɗa. Ñor mo mi wi jogoɗaa moƴƴa. Jogii mi yiya. Waaw, c'est noté. Eyi, jël faandaa mi defa fondement. Yoɓu ɗon law o. Miɗa jël. Ko jonnuɗon law o? 1 million. Ha? 1 million. Je te paye 1 million. Ɗum golla mi defan. Ko woni ko ɓe fuu. Ɗum. A nani? Mi nani. Ina janngo ɗo wala. Awa, mi jaaraama. Hey, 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 hey. Kono ɓe wiyeteɗaa? Ko Sarata. Mi sikka a wujjataa ka. A fenataa ka. Mi wujjataa. A fenataa ka. Fenataa ka. A wultaay ko alaa e laawol ma. Golle faa. When we hear this noise, bless every time. I wanna sound this. Neene. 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 Mi heɓii ka mi golla. Ee, billaahi, mi heɓii ka mi golla. Mi jinndi ɗoo hannde, no fanɗi ɗoo nokkeeli ka mi yahaali. Mi jinndi, mi naati e kuurji neene haa mi aani ɗi o. Mi naati ɗoo e kuur. Kuur on no labaa neene haa maayi. Mi tawi toon gorko goo marɗo jawdi, ko kanko jeyi gelle ɗen. Woni o ƴettii lan golla. Mi annduno a gaynay. A fokkutu ɗoo tun. Mi anndi hii a gaynoyay. Jooni non mi yoɓana Marama ka lekkol, enen kadi acciren nii defugol futti, sabu nay ronki. Goonga maa boobo an on, en defay ñande woo ñande. Ton kadi addornay e ñiiri e teewu. Ii, mi defay ton. Eh, kadi. Min mi haali, mi inni an on, a gaynay. An on, ɓernde an nden ɓuttay e maa. Yo Alla waɗu barki e maa. Yo Alla okkore ko faalaɗaa. Eh, Sarata neene. Honto Marama? Hamba mi weltike. Honto Marama woni? Haray mo waali. Ɓayɗa anndi so o ñaamaali haray o jalata. Kanko ko ɓer ko o ñaami o, o fuɗɗii mo waali. E Sarata Emba. E. Naa ko bas mi wowli ɗum ɗo mi wulla. Si mi weltike ɓuri nii mi wullay boobo am. Ko nde tuma fuɗɗotoɗaa? Janngo wo mi fuɗɗoto. Janngo dawa immaade subaka yandi yaa hara ɓe décourageaki e ma. Hara a waɗaali ton ko mettata ɓe dey. Hara a wujjaali ton. Hara a fusaali ɗe assiette ɗen dey. Haa ɓe yoɓina en ɗo, haray alaa. A nani? Eh, awa yo. On jaaraama. Leeron boni. Mi anndaa ko leeron boni. Sa ari golle, tawi boss ma, on dit bonjour. Bonjour. Voilà. E o leer mo arɗaa ɗo. O golle. Ay ɗe golle, mo gollay ɗe. Naatuma 10 heures non tigi arata golle. Aray law. Hara baafal boss ma ngal a udditaaka. Jooɗa. Habboɗa haa so fini. Golla ko gollata ko. A wartanay law. Hannde kadi mi aray law. He, hanki ko no arduɗaa ɗo? Ko nii mi arduno. Ah, min mo gollay kan, ɓurata ko teni 2 jours. Ɗum ɗo gollata ɗo. Tu portes des pantalons, des jupettes mini, et puis même des robes mini. Et des fois même avec des talons. Tu peux venir travailler chez moi. Ok. Hors de ça, je te rejette. Ɗum gollataa ɗo. Ɗi conci gollataa kan ɗo. A jogii mini kaala. Mi nan mari. Aw, ko ɗum ɓornotoɗaa ara golle. Awa. Des jupes mini et des robes avec des pantalons. Nanondiri? Mi faami. Donc, si la waawi yawgol change, si la mari conci goo yaw change ɗa. Ɗi ɗo gollataa kan ɗo. Des jupettes mini et des pantalons. Ok. Et puis des robes mini. T'es d'accord? Allez, vas-y. Et vite fait. Eey kam, kon to wonɗaa. Ok, jooni ɗo yartir ka suudu ga. Immo yaha ka ɓe yaynaaɓe jonne 10 kawo addirana lan ga, parce que hannde j'ai besoin de ça. Yo, waɗ ɗum, waɗ ɗum. Ah, ko gros to, ka gros to yahata. Ko jonna ma ɗi addirana lan. En jonna bien. Voilà. Tourne-toi, je vais te voir. Tourne-toi bien. Voilà. Si mo ɗaɓɓay golle ko ni, mais ɓornagol robuuji buumo, hara a faamataa wo ko non tigi way. Hara ɗa tuuni hoore ɗon, est-ce que ɗa looto? Ok. Yo wonkitata ala salon an. Haɗum ari, ari, ari. Maɗu yawlata douche an. Ya, escanté. A indiqué. Petit, ya feete woni, ay mota ko haa jooni yana ɗum. Haa jooni ko non ɗa retarde ko wonɗa waɗde ɗum. Min ñayi mo yanana lan. Kawooji ɗin addana lan. Petit, wallay sa caali mi fellete. Wattani ley ko wonɗa ko waɗde. Miɗo waawma nelde retarda. Impolijo. Merde. Eh, miñan. Miñan e ari. Honno? Ɗo, ko ɗo école mo woniri? Ah, ko ɓaawo ɗo. Ay, non, ko nder ɗo mi yiɗa yalta. Ka wonde an kadi aray ɗo. Non, non, mi reway ɗo tun, mi sanu ko ɓaawo ɗo min jam. Ah, ok. Kono wiyeteɗa? Ko Mariama Dombi. Mariama Dombi ne? Ok, aɗa waawi lan ƴettude numéro noddaa lan? Yettim jooni coggu recharge. Ɗiɗo recharge noddaa lan ni, jaɓude men ko coggu recharge tun no. Hey. Hey. Arata. Min ngari ma ɗo. Hannde kadi. Mon grand, tu es bien griffé encore, billahi. Moi, je griffe toujours bien. A waɗi affaire ji aɗa. Mi waɗi fof. Tout est ok, normal aussi. Golloowo waɗi. Mo mannude ɗo maaro. C'est bon. Ma chérie, ça va? Ça va bien? Eh. Non. Non, ɗan. Ça me fait, je m'excuse alors. Ok, boss. E fii mbuuɗi ko mi haalanno maa kon. Pour le moment, je dis, je dois être un peu occupé. Es-tu d'accord avec moi? Ok, ok, toutes mes excuses. Alors, laisse caler ici. Ok, amul benn problème. Jërëjëf. Ici chez moi, tu peux être libre. Ok. Ouais. Kono ne kena. O mara ma ɗum. A janngay waɗi ka ko non ɗo waɗde? Ah, mi janngay. Pas ko non ɗo waɗde. 11e. 11e. Ok. Si ɗa faala la waawma yoɓande ka waɗa bac. Wow. Ɓiɗɗo woni ɗo. Ah oui. Ah, walla ka. Jogini rétroviseur ji mum. Oui, oui, la jogiti. Ko public on ɗa, ko public. Ko public. Joni ma ɓe privé mi yoɓan to nder waɗa bac. Kono ndaara de. Ko ko jokkuɗaa ɗo? Kono faala waɗde. Kono faala waɗde ko mi nani. Je suis pas prête. Non. Hay. Kanko miijiɗaa ɗo. Na jaramo. C'est que on a dit, libère-moi, s'il te plaît, je vais rentrer. A waɗay kawa. Tawa yarda ka nder suudu amin, a wata waɗde. Sukkude ko jeejo non. Min mi yoɓante jannga. Ko kebe ko. Wolo ko faalay. Ee, Alla jooman lanɗo, hara ko hito hombo kadi nii? Hara ko hito kadi hombo nii? Hee. Kono jiwɓe ɓayon inni on ne'aaki. Ina anndi nan gollude ɗo, kono ko ɓay feere alaa. Anngal won lan gollinde ɗo. Sabuna ko mi yi'ata nder ɗo, sigaret on mo surtinira hay ka ɗuure. Noppi ɗin fow surtay sigaret. Eh, ɓiɓɓe yimɓe ɓen. Kono kadi ko ɓay kanko jokku ma nandi wari ɗon haa ga, alaa ko mi wowi. Ah, grand yo yawata ko ɗum joni ɗo kadi yurmi nder ɗo. Ay, miɗo wolande mo naane. O ko fiyo no mi yuranto. C'est ça, grand. Tappu. A grand ta nan ala de. Yin sobe gugu gaga mana ya fala mu gaga ma fu mini de. anndaali hay no mi wujjira ton nebbam maamaaji. Hannde ko ɗum min haalata ma, min wota wujju. Eyo, hannde on anndaa on. He, neene ndaara min miɗo gollude ɗon kono reedu am fow no ɓenndi dey. Neene, on no mi yiiri on non, aynanay lan on ko bandiijo non. On no mi yiiri mo non. Mi inni on hannde, mi gollu golle ɗen hiña hay mi waynondiraali. Mi tawi yo mi dogu mi ara. Hannde jiwo mo jiwɓe no siika ka fenêtre makko nder ton. Mi waawataa on sifanagol. On no mi yiiri on non neene, on ko bandiijo non. Allahu akbar. Wallahi neene miɗo huli sinaa ka bandiijo mi naati. An ko ya wattan yila ɗi. Ko ya wattan yila ɗi. Min ñammi yaltay ɗum. Bimbi finde wo jiwɓe no taƴinii lan reedu. Min a taƴinii lan reedu. Miɗo faalaa haa no wuuriren. Kono non mi faalaa kadi a yaw haa ka bandi woni dey. Ɓay si a maayi jooni haray mi perdi. Kan woni fii am. Kan woni juuɗe an ɗen, kan woni koyɗe an. Si a maayi jooni, haray si mi maayi kisan wulla. Miɗa hay ko gollataa ɗon kon jooni. Ɓay miɗo weelaa hayɗen faalaa ko ñaamen kadi ko ngurndan maa ɗan ɓurani. Ɓaa hino no wawɗaa, hiɗa foti yiwde ma wono faalaa. Hitaw sansu ɗon jooni o wiya ko an. Hee. Ene, ko ɗum waɗi ndu ɓanndu maa kiifi kiifi? Haaju mayɗo, sey on panan no jokka lan dara. Fii Alla goɗɗo anndi mi ari mi hiwraaki ma. Fii Alla e fii Nelaaɗo, aha. A ɓiɗɗo accanaaɗo, baabe ma e accane ɗo, tata kunkuntun ɗo wattotoɗaa jinda e quartier. Hii? Min a hersinii. Alaa ka mi yalta e nder o quartier. A ɓiɗɗo ɓen tawata hii, a ɓiɗɗo nodditiraaɗo ɓiɗɗo ɓen hakkunde ma e Alla. Tawata ko ɗum ɗo ɓorniɗaa, yaltuɗaa e nder saare nden, e nder quartier on hersinɗaa nden. Daro yeeso an dey, sa darike yeeso an. Hita daro yeeso an. Hita daro yeeso an dey. Hee, ɓanndu ndun fof no waɗi cabbi. Ko ɗum ɓay neene makko piyaali mo. Oy ɓay ko piya. Naa ko min o yennata ɗoo so o yaha? Ko neene ma Jaara tun wawata yennude yalta. Woɓɓe goo si a yennii ɓe, ɓe ittay ɗoo. O heɓay ko o huuwondira, si Alla jaɓi. Min non fii yo patron ma taƴinii lan reedu. Ko ɗum addu maa ɗo. Anndaa min jiwarta kan deux fois. Si ari e ñiidi nde wootere hannde kadi mi ɗaɓɓaama ka ɗum. A waɗaali ko wocciti arde deux fois. Sa waɗi tun wocciti arde. Ɗum no faalɗaa. Ko mi reeduujo. Ɗum mi ari haalan ma. Kono no waɗi? Mi faali, ya wallay, ya. Ko mbuuɗi jeli wawata ma arrange-ude? Parce que min siga ma an, a wawata lan heɓande ɓiɓɓe. A simple élève, fimata, yarata, na a bandi, a faami gende woni ko a bandi salte. Hay ɓiraɗa gaynaade luɓude ka hunduko ma, a woni e yaltugol yaa e baarji. Alaa waalda e worɓe na reeti. Mbuuɗi jeli faalɗaa? Non, ɗum ka, kono jokkaɗa lan ɓayɗa mi, ko mi yeewi. Ah, laisse tomber, min ko haajam mi no. Ok, c'est bon, c'est bon, alors 500 000. 500 000? Oui. Mi hokkii ma 5 millions. C'est comme tu veux. Matu. Golle bonɗe huuwike ɗoo, maaro e kaaba. Neene, min mi jindi ɗaɓɓitugol Marama Dumbi haa mi ronki, mi jindi haa mi aanidi e ora. Ɗee balɗe ko laawori en ɗoo, jaamu ka goreejo makko on Aysatu Leyda. Mi ɗaɓɓitii mo haa mi ronki, ko ton mi yehi jooni mi fotti on, on inni ɗee ɗoo balɗe fow ko ka maɓɓe ton o woni. Min mi aani ɗum. Anndi nde na wowlanayno on fii makko, hiɗon bambande mo. Jooni non eno résultat on. Ñande mi maayata o, ñande mi maayata. Ko on wonta sabu. An heɓaa ɓiɗɗo mo ittuɗaa ka nder reedu ma tawata o wattaa ko welta ma. Ko honɗun haɗi o arta ka nder suudu ka mi hoɗi ɗo? O wona aadenjo haylotooɗo simple. Mo hewtataa ka jibinaaɗo. Allahu akbar. Ɗum ɗoo ko ɓiɗɗo yettude Allah. Ko ɓiɗɗo yettude Allah. Miɗo wuuri hannde kono mi sellaa. Tawata wonaa jogal, hay ko mi feƴƴinira ko min anndi on non ɓen ƴeɓɓi. Jooni ko aduna on ɓurani mo. Donc ko fii aduna on kanko o ƴetti. So tawi de mo waɗi wo, ko goɗɗo waɗi wo hetta. Ha! No anndi, mbelu ɓernde tun yoni du'a. Si tawi ɓernde an nden no weli e makko, o hettay. O hettay, o heɓay ko tuggotoo ka kam. Si tawi non kadi ɓernde an nden no metti e makko, o hettay. A, o hettay. O hettay. Ndaari golle, ko hombo jilli ɗum ɗo? Haray ko kanko ɗon anndi ko golle makko sugu ɗii piiji fof. Goɗɗo inni ko aduna on suɓi, o yiitay. Anndi ko on ngaddi lan ɗo, min naa goy haala. Voilà. Ko mbuuɗi faalɗaa. Mi darani ñande na jaɓa. Parce que ko taw wootere e ɗum ko kara. Jooni non deux enfants waɗa ɗin, jooni non ma mbuuɗi maa ɗi yaha. Mi nanaali. O, wala, en hannde non na haala sey ko ɓen ñande. Mi ara mi haala ma problème ma, mi haala kadi honno? Yo donkano ma kos. A nanii ka hara fillanaaki ma haama. Et puis a hersataa on. Hi? An ko a honɗun e leñol fii Alla? Yo donkano ma kos. Min ko mbuuɗi an, mbuuɗi ɗin mi arani. Kadi non ko ɗin mi faalaa. Jooni jooni ya jonnan mi yalta. Hara no yaawira wuttere ngal. Hi. Awa, tinne ngona ko wurata lan ɗo fii Alla e fii Nelaaɗo. Ɗum ɓantiɗaa. Haa hannde. Haa hannde. Min jiwo ɓandaaki. Haa hannde. A ittan ɗo fii Alla. Wiya banto lan kadi. Mi bantiɗa. A accu fii Alla itta lan ɗo. Mi bantiɗa. Mi bantiɗa. Ko no waɗi? Eh? Eh? Neene, ko no waɗi? Eh? Neene, accirta on waran fii Alla. Anndi non jaka mi anndu non mi wowlanta on fii. Reedu an ɗum, reedu an ɗum walla sa. Goɗɗo sukkiɗa lan ka ɓernde. Awa, ɓernde. Neene, accirta on waran fii Alla. Mi waawata. Neene. Neene, accee fii Alla. Neene, accee taw waran. Neene, taw waran. Neene, neene. Wallahi. Addo lek. Mbattiɗa. Ɗo wayla bantaade. Impolijo. Imbécilejo. Ɗo wayla bantaade. Min hannde jiwo bantaaki lan. A sikkude ko hombo? Imbécilejo. Jiwo no ñam, ɗo wayla bantaade. faala yo jonnan mbuuɗi, fii kala hewtaali ka yoɓoton lan ɗon tawo. Mi naɓa ɓe ka hôpital, fii Alla mon. Widu. Sa woli a towni moƴƴa, mi nanta feƴƴay lan. Ko doy min mi wolirante. Awa. Cippina ɓernde ma nde wolira doy. Awa. Mi wiɗa. Nenan no nawni moƴƴa non, mi faala yo jonnan ko yoɓoton lan kon, fii kala hewtaali mi naɓa ɓe ka hôpital, fii Alla mon. Ko non e musidɗo nene ma? Ko ɓernde. Ok. Okkete jooni 2 millions. Ha? Okkete 2 millions naɓaaɓe ko hôpital non? Awa. Awa. Miɗa anndi gila fuɗɗiɗaa gollugol ɗo, hay nde wootere bonki anndaali en. Ii, ɗum ɗon kam de. Jooni non ko hayto hay. Kankan na hay. Awa. Donc ɗum ko si a waawi naatugol arrangé ŋeña mi jonna ma mbuuɗi naɓaaɓe. Patron, honɗum? Ee, ko fii nawnaare biro ma, ha? Min miɗo selli, famille an on no selli, min fof meɗen selli kew. Eh, patron, mi waawataa ɗum ɗon, nenan no nawni. E a waɗa waawi yawde habboɗaa fenndo ma ko ɗum wondi. Ɗiɗo mekkati ɗi woni. Na fii fenndo ma on dey, ko biro ma nawni. Jooni non miijito. Miijito. Anna mi ko. Kere wa ɗum wondugol e ma nder suudu, ɗum ko mi watta lan ɗum. Jokkondire ɓurɗo. Mi naati ɗo ɓurɗo. Merci, mi haalni ma ɗum ko fii. Patron, mi waawataa ɗum ɗon, nenan no nawni de. Ok, problème alaa, alors, a waawi habbaade fenndo mo ara. Patron, fii Alla wallee lan. A naatay? Awa. Ok, naatu ka chambre an habboɗaa lan, dans 5 minutes mi sooda ɗo cigarette. Fii neene huuway. Hay fuy. Mi accii ɗon, patron. Mi accii ɗon. Nena no nawni moƴƴa. Eskante! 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 On ko wonɗa? Arɗo! Arɗo! Itti gol! Eskante! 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 Grand, ko honɗun waɗi? Ko honɗun mi neli ma? Ko honɗun? Ko honɗun mi neli ma? Honɗun waɗi? Mi neli ma fittuɗan ƴiiƴan. Min non mi yeggitiino. Eskante, ɗa waawi yeggitugol golle an ɗen? Eskante. Eskante. Habbo mi naatoya, fii Alla. Ɗo waama nelde golle wa accitaɗe. Habbo. Habbo, habbo mi yaha mi waɗa, fii Alla. S'il te plaît. Before they done murder. Call the police. to them before the police have it. Maintenant, tu restes derrière nous. Bonsoir, monsieur. Inspecteur Sori Diallo. Enchanté. Et vous ? C'est inspecteur Younoussa Kamara. Ok. Que puis-je faire pour vous ? C'est celle-là qui vient de me dire que sa sœur a été assassinée dans votre cuisine. Ko kanko wari mo. Ko kanko. Silence. Monsieur. Calme-toi, madame. Calme-toi. Excusez-nous très fort. Est-ce qu'on peut visiter la maison, voir si ce que madame... Elle vient de dire quoi ? Parce que moi, je comprends rien. Elle vient de dire que sa petite sœur a été assassinée dans votre cuisine. Oui. S'il vous plaît, monsieur. Ah, c'est mademoiselle Sarata. Oui. Monsieur, monsieur. Mo tawɗaa ka nder suudu? Monsieur, s'il vous plaît. Miñan an ko an wari mo. Ko woni miñan an? Mo warɗaa on nder ga. Mon commandant. Min. Mon commandant. Je donne l'explication à la police. Veuillez respecter. S'il vous plaît, après vous. Allez, mais avec, non. Après vous. S'il vous plaît. Vous m'accusez de rien ? Allez, venez, venez. Soyez la bienvenue. Vous m'accusez de quoi ? Ko ɗo, ko ɗo, ko ɗo. C'est ici ? Où est le corps ? Madame, c'est ici ? Oui. La porte là est fermée. S'il vous plaît. Hé, où était le corps ? Elle était ici. Nous allons vérifier avec notre appareil. Honto, honto fuure? Ko ɗo wonno. Alors, je vais te scanner une chose là. Ok. Tu vas bien vérifier là-bas. Attends. Chef, attends. Ok. Tu l'as reçu ? Il faut bien vérifier pour moi. Ok. À tout à l'heure. Madame, c'est ici ? Oui. C'est ici ? Oui. Eh, monsieur, monsieur, s'il vous plaît, s'il vous plaît, foutez-moi le camp, ne pagaillez pas chez moi. S'il vous plaît. C'est quoi ces désordres-là ? Vous cherchez quoi chez moi ? Vous cherchez quoi chez moi ? Peu de respect avec moi. Peu de respect. N'importe quoi. Vous êtes... N'importe quoi. Peu de respect. Vous n'êtes pas autorisé à venir fouiller ma maison, fouiller ma maison et que je n'ai rien fait. En tant que... Vous m'accusez de rien, Sarata, allez, dégage de chez moi. C'est ma bonne, elle veut se foutre de moi. En tant qu'inspecteur, on a le droit de fouiller ici. S'il vous plaît, s'il vous plaît, mon commandant, mon commandant. Je dis plus vite que possible. Monsieur. Plus vite que possible. Monsieur. Dégagez de chez moi, je dis. Monsieur, attends-nous dehors. À moins que j'arrache votre vie tout de suite. Attends-nous dehors, on vient. Attends-nous dehors. C'est quoi ça ? Cela veut dire quoi ? C'est une foutaise. Comment est-ce que... Non, s'il vous plaît. Laissez-moi parler. Vous avez besoin de l'argent ? Doucement. Eh, je dis... On n'a pas besoin de ton argent. S'il vous plaît. On n'a pas besoin de ton argent. Mon commandant, mon commandant, s'il vous plaît. Vous êtes accusé de meurtre. Maintenant, les preuves ne sont pas les mêmes. Écoutez, écoutez, ne criez pas, nous allons partir doucement. Écoutez, je veux pas que nous crions. Écoutez, écoutez, comment est-ce qu'une domestique peut m'accuser de meurtre et que vous venez chez moi et fouiller ma maison ? Ça, c'est une foutaise, ça. Je ne peux pas tolérer. Vous me demandez pardon alors. C'est une vérification. Vous me demandez pardon alors. J'aimerais que vous m'écoutez. Je n'ai rien à écouter, s'il vous plaît. Hors de chez moi. Écoutez-moi. Monsieur l'inspecteur, s'il vous plaît. Vous êtes accusé d'une meurtre. Maintenant, on est venu. Dans 5 minutes, nous allons recevoir les preuves. Vous avez trouvé un cadavre ici. Ah, voilà, voilà. Oui. Vous avez trouvé un cadavre ici. Ok, ok, merci. Non. Est-ce qu'il y a un cadavre ici ? Vous criez très fort, mais arrêtez de crier. Ah non, ah non, vous m'énervez là. C'est mon commandant, c'est mon commandant. Vous m'énervez là, s'il vous plaît. Mon commandant, on peut se retirer de l'affaire. On vient de me signaler. Bravo. Allons-y au dehors, on pourra mieux discuter. Voulez-vous foutre de moi ? Monsieur, s'il vous plaît, ce n'est pas le cas. Je veux juste votre nom. Juste avoir mon nom. Oui. Flex Brooklyn Carter. Cela va vous coûter très cher. Je vais appeler la marine américaine. Parce que vous n'allez pas vous foutre de moi. Monsieur. Yeah, yo, mister. Yeah, hello. Yeah, good, I'm okay. And you? You are okay? Yo, oh, say, listen to me. And police and Guinean come to my room and foot to me. Tell me no want to blood in my house. You are all right? That is not footers. Listen to me. This fine? This okay? Foot to me? And here, what is your name? What is your name? I say your name. What is your name? What is your name? Hey, I say, what is your name? Listen to me, boss. Listen to me. Listen to me, sha. Listen to me. The police, I dey beat me. I dey beat me into my house. I beat me into my home. Na for that, na for that I call you. I call you. Give me two soldier, two soldier. I want two soldier American. Give me. Come on to me into my house. Yeah, I'm okay. I'm listening to you. I'm listening to you. Yeah, good. Monsieur, vous restez ici. Vous restez ici. La gendarmerie américaine vient vous prendre. Non, monsieur, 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 non. Non, monsieur, s'il vous plaît. Monsieur, monsieur. La marine vient vous chasser. Monsieur. La marine vient vous chasser. Nous sommes tous. You can help me? Nous sommes, you can help me? Nous sommes Guinéens. You can help me? Me, I'm American. You can help me? Pardon, calme-toi. Ah bon? Calme-toi. Oh bon, oh my God, oh my God. Listen to me. Let me, oh my God. Mr. Williams. Williams. My name is Flex. Flex, excuse, Mr. Flex. Flex. Flex Brooklyn Carter. Excuse, excuse. Okay, you are okay? Excuse. Listen to me. Négocier, voilà, de l'entente pour la négocier. Maintenant, le problème est que nous sommes en Guinée, nous ne sommes pas en Amérique. Essayons de gérer ça entre nous ici, à l'amiable. Me, I'm American. Nous, on n'a pas à l'amiable. Tu me fais, je te fais. Tu me fais, je te fais. An waɗi ɗum ɗo fof. Parce que a nanata, kala ko nanɗa ɗum a ukkoto e mum. Hey, je peux barrer. Je peux barrer votre nom. Je peux barrer votre nom. Monsieur, monsieur. Yeah, listen to me. Listen, listen to me. Efface your nom. Listen, I say, listen to me. Vous voulez que je vous pardonne? Vous voulez que je vous pardonne? Oui. Ok. Parce que nous sommes en Guinée, nous sommes pas en Amérique. Ok, on va essayer de négocier. Tout est à négocier. On peut négocier. On gère à l'amiable. Oui. Oh oui, à l'amiable, oui. Monsieur Carter. Oui. Don't give me 30 million dollars. 30 million. 30 million dollars into my compte. Vous me donnez ça. Vous me donnez. Là. Sinon, j'appelle la marine. Wo, ko an lanndi mo innde makko nde. An winndi innde makko nde. An winndi wo innde makko nde winndirtaake sawakal. An winndi innde makko nde, a yoɓay mo 5 millions de dollars. Ɓe ɗo ko ɓe efface. Ii, winndu ɗon, winndu ɗon, an winndu ɗon. Monsieur, monsieur. An winndu ɗon. Wo a yoɓay mo, si naa ɗum o sokoyde Amérique. Amérique. Monsieur. Moi, je suis même pas un officier. Je suis son petit frère. Il m'avait dit qu'il va faire ça, monsieur, s'il vous plaît, pardonnez-moi, je suis son petit frère. S'il vous plaît, monsieur, pardonnez-moi. Hey, hey, hey. S'il vous plaît, hey, no cry. No cry. No cry to my home. No cry. Wo, wo, wo. Wo, ɗum ko ɗum ɗa hokkude ɗum. Wo, an e makko. An e makko. Nani c'est parce que a winndii innde makko nde, na sama kala winndirte. E o kayi ma ɗo. A niisay ɗum ko aduna annda. A niisay ɗum. Haa maaya winndata nde ko e o kayi ma. Vous voulez être enfermé par la marine américaine? Non. Donc voilà. Non, non, non. Je l'appelle aussi. Marama Dombi yeeyi acci neena. Marama yeeyi. Inspecteur ko non. Police officier. Na on bandi. E ka jooni na police ɓe. Haa jooni yeɓe ɓorna woɓɓe ko. Min miɗo waylam hulɓinde. Hey. A wullay lan mi maayaali. Accu ɗo ko neene. Hita wullu ko yiɗaa waɗi ko fedde. Hay fii no hayfude to wulde. Nani? Sarata. Hita wullu, hita wullan. Allah jooman jogiiɗo. Hee ko mi heɓi. Hee ko mi heɓi. Mi wullataa, mi fankataa. Marama Dombi non jooni maayi, ko honno mi wowliranta ɗun ɗoo neene, neenan no nawni. Ɗun ɗoo wona sabu neene. E Alla, ko honno non mi waɗata jooni? E ko mi heɓi yo julɓe wallitee lan. Ari. Arda. Faatumata woni. Ay non an gila wonɗaa intérêt. Nawni e wonɗaa. Kanko dogo neene. Hee, ko mi weltani ma kon tun yoni. Alla waɗay barke e ma. A tampataa haa maayaa. A yiidataa e ko satti. Ɓernde an nden ko weltani ma kon tun. Ɗum ɗon tun ko ɓuri. Hay mi maayi hannde a heɓay no wuurira. A heɓay no feƴƴinira hara a tampaali. Fanku dogo boobo. O hita wullu nanaare an nden men men o. Hita wullu. Yehi noddaa neene. Noddaa mo ara wi'a mo no nawni. Yo artu wi'a neene makko hino nawni. Yaw wi'a mi yi'i yo artu. O lutta ɗoo defa haa yaha ndaara sa e ɓay lekki. Yaw wi'a mi wi'i yo ar. Armay naata nder gaa ɗoo fof, ko min tun woni ɗoo, gooto mi alaa ɗoo ko dérange on. Ɗum alaa ba an ko ne ka yaasi gaa taw seeɗa. Ka hawji naatude, kono wona gaa seeɗa. Ok, abbo maintenant accude. Tu peux t'asseoir. C'est comme chez toi. Comment ? Ça va. Kama ɗum fof? Ouais, neeɓi ko mi darni ɗoo. Ay, miɗo faalaa yeytugol ɗoo. Foti no faalaa déménagugol yaha Sierra Leone, to woni ton quoi. Anndi famille on ko to woni. Ɗum ga, ɗum ko jeli e sotton ɗum ga. No satti. No satti, ɗum ko wano jelu hewta e wano 5 millions. Ah, goɗɗum ɗum non kay. Ah, ja satta. Puis on, ko min kala yeyete kon 5 à 10 millions. Ça, c'est comme bonjour chez moi. Ɗum satta. O tino waɗa ɗo transfert ji wonde yaltina 100 millions, 200 millions. Affaire gooto. Donc, fii 5 à 10 millions, ɗum ko cewɗel titi fewtino. Ɗum waɗa ɗo affaire ji 200 millions, 500 millions nde wootere yalta. Kono wonɗaa gollude? Naaten fowtoɗen seeɗa et puis continue. Naaten. Écoutez. Non, awa sina sen wata nadde kay ɗe wawi wadde min mi jeƴata. Sattingol alaa kala. Na an fuɗɗi yargol ɗo, non, wattani. Min kala jiwarɗo naati kan, si naati en yalti en, si mi hokkaama 15 millions, won mi hokkete 20 millions. Ɗum. Hala ko ko ittiɗaa ko ɗen non balɗe ko waɗira affaire o ma. Donc, moi, je suis comme ça. Donc, quoi, non, an si a faala. Si a faala, je te force pas, hein. Ko mbuuɗi mi jonnata ma, an kadi jonna lan hoore ma. Duuɗi. Mamadou. Mamadou. Hey! Hey! Hey, ka. Hey. Ya waawi ardude ɗo, wona e haalde copine ɓe maa ɗo, kon woni o Marama Dombi. Neegu, ɗa suti goy, ɗa suti, ɗa suti, naati sa sutaaki. Hey! Kaa mi woni haalande, mi alaa ma e habbaade, mi habbotaako. Mi alaa waɗde hoore am ɗo. Eh! Ɓay ko ɗum waɗi? Ɗa anndi ko ɗum waɗi, ko mbaɗi anndi ko ɗum haalde. Ene a feeti, ka ko ɗum nani? Mi yaata, mi sali. Mi yaata. Marama, mi yalti. Mi feetuɗo. Mi accata, ka feetuɗo. A ɓaya feeti wonduɗo e feetere ma. Nene. Hannde mi ɗaanaaki yitere tew. Mi ɗaanaaki yaare. Miɗo nawna. Kono mi nawna. Mi wumpa on to boobo an on woni. Mi wumpa on to boobo an on woni yo saaro. Ko to yaarani? Mi annda. Ɓaa miɗo anndi a faalaaka na wondude mi hen. Jonte jelu o tippaali nder. Kon to woni? Ka mi iwri mi yeƴƴitori wo mi tawa hiɗa wedditi. Kori jam. Jooni ɓaa ɗaɓɓitantaa lan mo. Si min ni ya noddu ma inna yo a noddi mo araali. Jooni min tigi mi yehi mi ɗaɓɓitoya. Nene accee ɗon naw. Jooni mi yehi mi ɗaɓɓitoya. Jooɗee fii Allah, mi alaa e jooɗe hannde. Ma mi yiya hannde boobo am. Mi yiya. Jooɗee nene. No wayi waade wo ko ɓiɗɗo. Mi anndi, jooɗee mi ɗaɓɓitay. Ko boni wo ko ɓiɗɗo am. Mi anndi. Ko min mi. Mi anndi. Ko boobo am on mi faala. Ko goonga mo nene. A waccu mi yaha mi ɗaɓɓitoya. O jooɗee min mi ɗaɓɓitay. Anndi a anndaa e tiri ko Muusa tammi ko. Ɓaa annde a heɓaali, a anndaa e tiri ko Muusa. Gasi jooɗi, jooɗee min mi. Hay si o feewa, hay si o wujja, hay si ko o bandi, ko ɓiɗɗo am. Gasi jooɗee min mi ɗaɓɓitay. May yaade. O jooɗee. Jooni may yaade. On sella nene mi faala ko yo yiyata. May yaade. Laawi fii Allah jooɗee min mi ɗaɓɓitay. Anndi ɓa yaa hannde a salanaaki lan. Mi ɗaama salana. Gasi jooɗee. Kono may yaade hannde mi yiya boobo an, mi yiya ka woɗi ɗon. Fii Allah nene mi jooɗii o. Jooɗee min mi yaha mi ɗaɓɓita. Fii Allah. Honto o yaari? Honto o yehi? Mo boni ñaawo ñaa kono ari o warde. Ndu reedu an no ɓoyla. Ɗiye ndiyan no ŋata. Nde ɓernde an no yetta. Mi waalo mi ronka ɗaanaade. Taw si ɗum ko nii tun? Taw si ɗum ko nii tun? Taw honto o boobo a yaari? Allah mi torike ma. Allah mi torike ma, mi fattike ma. Ko an waawi jogiti, ko an okki. Ko an okki lan, si a jattiti anndina. Ko an luɓi mi, si a ƴettiti anndina. Jonnitan boobo an. Humpitan kon to boobo an. O ittaa lan e kumpa. Hannde mi waawi mi. Ko min. Mo faala yiide? Ko oya. Flex. Flex. Ah, petit ko mo voyage. Mais Flex ko paykun an. Hari ko kori ko jam. Ko mi aru yiidugol e makko. Dala ka seeɗa, hein. Jooɗo, jooɗo. Mi nodda. Nda on to Boubacar woni, mi ndaara si on soodante jus de fruits. Ko ɗum nde yarata? Ni, c'est bon. Accu wadde, mi nela paykun kun soodane jus de fruits. Ok. Tawa yiidugol e makko? Flex. Mais ni hay numéro alaa ɗum. Alaa te, parce que téléphone mo mi hokkunoo mo, mi anndaa o ko on naɓani bureau makko quoi, ka village mo yehi toon. Innde ma? No feeti. Ko Bijou. Bijou. Mo feeti, kono mo waɗi? Nde ñande mi ari ɗo, faaminkini ko jinna nangi mo, faaminkini o faɗɗiti o, jaka mo anndi ko weccale, weccale ɗe Alla alaa siga mum ko woni haalde ɗo, ko min siga ɓe worɓe no mettan. Kono? Mi ari ɗo faaminkini ko jinna woni mo nangude, mo inna marama dombi, marama dombi, marama dombi, mo haala mo feetinkino. Marama dombi. Ko min siga ɓe worɓe no mettan. Accu mi hokke 5 millions, jakay mo anndi hay na kanko jeyɗe. Ka o woni ɗo. Billahi wallahi, wo kanko ko ɗo woni, mawɓe makko ɓen no Sierra Leone. Pititi patata alaa ko alaa moƴƴinde ɗo e fenaande. Min non ɗum no mettan. Flex no waawa ma innde yo okke kanko 5 millions. Hakkunde Alla ko ɗum o haali ɗo, mo faaminkinaade no nanndi ɓay o tawi o heɓataa ɗe, o faaminkini o feeti. O faɗɗa. Flex. Ko min woni ɗo. Sa nani Flex, ko min woni neene makko e ben makko. Flex on mo yiyata, si na luɓo ɓorno, hay ka o nawna dille alaa. Ɗe galle ɗo, ko ben an darni ɗe, hiɓe Espagne. Ko woni, ɗa anndi woɓɓe goo fayda min, ko on jikku mani, faalaaka yaade to. Parce que ɗa anndi si ni ɓe innay mi janngo, min le mi faalaaka janngude. Ɓe addanay lan dépense an on, chaque fin du mois ɗum ɗon ɗi waala to 30 millions ɓe addanay lan. A faami? Donc, sugu an rewɓe ñanta jaɓu anndindirgol e sugu Flex en. Flex, ko si mi gaari oto o loota. Mi soli paɗe o loota. Mi soli, mi ɓortike conci o wuppa. Ko ɗum wondi men. Donc, sugu ma an, ta jaɓu wondugol e sugu ɗen ente. Ittu ɗen ka programme ma. Ngaari. No fotirɗaa ni? Est-ce que si mi woni ma ko ɗum mettata ma? Mettata lan no gasa. Ɗa anndi ɗa laba? Ɗa foti. E miɗo faalno yo a wannan ɗo service on si dérangeata non quoi. Parce que an, min, mi faaletaake sugu ma wano café fijundal ma kele ama. Faami ko dewgal. Mais sagan hewre ɗum, wanna lan bisou. Ko lalan na ɗin ka debbo saare. Parce que na a kurbutu fulawa quoi. Wanna lan bisou, mais wallilay lan ɓernde. Ina foti. Na problème ka. Alors vas-y, doucement. Yaltu nder ga. Hara o grand jo ko Flex. Grand, grand, wallan mi wa. Si ko conci, okkan. Paasi walla mi oti, billahi wallahi mi wata wonde ɗo Iran. Fiyo. Ko mi yi ko marama to. Honno? Billahi mi yiɗi mo ɗo. An kadi a hiimi? E grand. Grand ka bonni baɗa ma. Copine yo ma ko innata Bijou. Wari ɗo. Dila woto amini ka paykun an mi fini. Billahi min ka petit ngal. On tuma non min yo wannan Bijou. O waɗi ni. Yani marama ɗo mi. O wanna on. Ya. Naɗi lan ka ɓaawo fleur ji. O piyammi. O ŋata lan. E grand. Grand. Mi tuubanii ma fii Allah kenan kono Allah mi hooti. Accu mi mi hoota fii Allah. Alaa hooti. Yo. Alaa hooti. Nokku a yaata. Nokku a yaata. Ay, mi ɓura kam. On fus hannde kadi o waawanta hen. Fus o waawanta hen. On fus hannde kadi o susta yaltugol yeeso. Mi waɗi ko mi waɗi. À l'époque kadi mi warno jiwo goo kadi min mi yalti yeeso. Hannde ko mi wanno ko woɗo kadi mi waɗi. Grand, anndi min mi nii no hooti, min lan hooli ma. Nani billahi ko Grand. On jaaraama, hala. On jaaraama. Alhamdulillah. Non, fayde na jogagol addi lan, haray kaka mawni hewti. Ɗum ɗo mi addi haa ka mon ɗo, on acce hakke ko, ouais, ko sac rewɓe ko min soodiri, parce que tawi ko mi jogii ko mi waata waɗde e hoore ma e sac goo mi nanndi addude. Donc tawi mi préfère soodugol ɗo lukka nder ga, donc mi adda on. Ko Sarata kan gollani. Eyi, ko min mbayi woni ɗo balɗe fof ko alaa yaade golle, donc miɗo anndi haray occupation ji famille ɗi mo wondi e mum seeɗa. Min mi rokki ɗum ɗo, mi adda non, ndaaron ko waɗi ko ɗon. Ya, ko ɗum ƴette, non, biro, ƴette fof ko hono ɗum, non. Ɓay Sarata hari mo o alaa yaltude golle ɗee ɗoo balɗe fof, donc. Donc, ɗon anndi Sarata hari mi yoɓaali mo, et puis o wayri yawde golle, donc, ɗum ɗum fof mi hokki min mi addan on. Besoin famille koy, ɗum naa ko gasata non. Biro, ɗum anne, ce n'est rien quoi. Kaalisi, goɗɗo maayata kaalisi heyno. Ah, merci beaucoup. Honto Marama jombi? Ara hannde kadi a addoraali mo. E Sara, taw si ko ɗum ɗo huɗata ma? Taw si ko ndi kuddi ɗo heɓata e am? A wii mi yalta mi moƴƴita ko ɓaawam. Ara an tun. Mi naama yiide mi yaali ɓiɗɗo am. Honto ɓiɗɗo am on? Anndi an gila lawiɗaa ni o bo. Neene, oo ɗoo ko honɗun addi ɗoo? Ko honɗun añanɗaa oo ɓiɗɗo am? A añii mo haa raɗike mo ka nder suudu am. Ŋerme maa ɗen, lanndagol mo penaale ɗen, ko ɗun waɗi an so o yalti ka nder suudu am. Aɗa waɗani lan bobbo am on. Eno ne naan tun mi. Walla mi yiita bobbo am on. Ko njoddi lewru maa waaway wiyaade golle ko ɗun waɗi. O addi joggu lewru. Awa neene yo neene. Neene jaara. Neene yo neene. Neene am. Neene ko oo ɗoo ne wari Marama. Neene jaara. Hannde non bee feeɲa. Neene am. Ari min miɗo suuɗi on. Neene jaara kono jara hannde bee feeɲa. Neene am. Neene yo neene. Neene. Neene yo neene. Neene am. Awa ko njoddi Marama addaa ɗoo. Neene jaara, eyo, neene yo neene, neene am. Neene yo neene. Neene yo neene. Neene yo neene. Neene yo neene yo, neene yo neene. Neene am. Ko woni woni sabu Marama? Neene am neene. Neene yo neene. Neene. Neene yo neene. Neene jaara, ko ɗoo woni sabu Marama. Neene. Neene yo neene. Neene. Ari min miɗo suuɗi on. Neene yo. Jande bee feeɲa. Neene. Neene yo neene. Neene. Hari mi anndino. Hari mi anndino. Hari mi miijinoke. Hari mi anndino boobo an on maayani. Neeɓi mi yi'aali boobo an on. Neeɓi mi yi'aali ɓiɗɗo an on. Neeɓi mi yi'aali kaŋŋe an ɗen. Neeɓi mi yi'aali boobo an on. Boobo an on maaya acca mi. Boobo an on maaya acca mi. Boobo an on yaaka mi yiita boobo Sarata neene on ka Boobo an on. Honto boobo an on? Walla mi yi'a boobo an on. Nene, goɗɗo wari boobo. Reedu an ɗum. Enɗi an ɗi. Boobo an on, Sarata, boobo an on. Boobo an on. Boobo an on, mi tuubii yo Allah. Jakko ɗuuɗaano lanna. Jakko ɗuuɗaano lanna yo Sarata. Boobo an on. Boobo an on. Boobo an on yo julɓe. Boobo an on. Ɓiɗɗo an on. Kaŋŋe an ɗin. E Sarata, e Sarata nene, e Sarata nene. Walla mi yi'a boobo an on. Kure boobo an.